Felis i dushi anochi kerido televidentenan i tambe oyentenan di Bos di Boneiru. Bon bini na e E-News di Energia TV. Awe nos ta pará na djarason 13 di novèmber 2024 i pa mi, Misulèn Eugenia Gumbs, un plaser inmenso pa un bia mas ta huntu ku bo presentando bo e E-News. Ban pasa ku mi mesora den e titularnan. Na Boneiru, Gobièrnu di Boneiru ta invitá tur hende pa bini huntu pa sostené Ruby Pouchet Miss Universe Bonaire 2024 miéntras e ta kompetí den e sertámen di Miss Universo aya na Mexico City. Titular den region, Michelangelo Lou Martinez ta tuma retiro komo miembro di Parlamento. Mercey Doran i Tito Ansano ta na Boneiru ku dos buki pa e muchanan di Boneiru. Parlamento di Aruba na soño a laga gobièrnu firma kontrakt perhudisial pa Aruba. Titular internashonal, Merka ta prohibí su buelonan sivil pa Haiti. Televidente i oyentenan, esei tabata notisianan ku mas a hala atenshon. Ban opa un korte komersial. Ora nos ta bèk, nos tin tur informe den detaye. Keda ku nos. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su kaliña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Hey Pumpi! Bo ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso no kòrda pasa esei? Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Un placer pa tin bo bek den nos compania y nos ta pasa mesora pa nos prome informe di Boneiru. Rijksvertegenwoordiger Jan Helmond a informá Kolegio Ehekutivo ku lo tuma responsabilidat temporario pa atenshon na problema di sushi na Boneiru. Vanmorgen heb ik het bestuurscollege laten weten dat ik het voornemen heb om tijdelijk hun taken over te nemen rond het afvalprobleem op Bonaire. Dit is een heel ingrijpend, maar noodzakelijk besluit en ik wil dat graag uitleggen. Al jaren zijn er grote zorgen over de verwerking van afval bij de stortplaats Lagoon. Bewoners klaagden over stank, gezondheidsklachten en verontreinigde lucht. Uit onderzoek kwamen eerder al zorgelijke resultaten. Omwonenden zijn chronisch blootgesteld aan stank, uitstoot van vervuilde lucht en van rookgassen die niet volledig zijn verbrand. Selibon legde daarom vorig jaar al de verbrandingsoven stil. Dit voorjaar waren er meerdere branden op de stortplaats. Omwonenden zijn ook toen weer blootgesteld aan luchtvervuiling. Sommigen moesten zelfs hun huis uit. Na deze branden onderzocht de Inspectie Leefomgeving en Transport, ik zal dat later het ILT noemen, het proces van vergunningsverlening, toezicht en handhaving door het Openbaar Lichaam Bonaire. Het rapport hiervan kreeg ik op 21 oktober, ruim 3 weken geleden. De conclusies zijn alarmerend. Het risico op vervuiling van de lucht, het water en de bodem groeit elke week. Oude brandhaarden smeulen ondergronds nog steeds na. En gevaarlijke stoffen zoals asbest, biomedisch afval en slachtafval worden niet op een goede en veilige manier verwerkt. Uit ander onderzoek blijkt dat het zeewater en de zeebodem in de baai van Lagoen ernstig vervuild zijn, onder andere met zware metalen. De inspectie ziet dus forse risico's voor de gezondheid van mens, dier en natuur. Daarbij constateren ze ook dat er voor Selibon geen dekkende hindervergunning of milieuvergunning op basis van de wet Frombes is afgegeven. Het toezicht en handhaving door het Openbaar Lichaam Bonaire schoot jarenlang tekort. Ook zijn signalen over de situatie helaas niet op tijd serieus genomen. Volgens de inspectie is de situatie nu zorgwekkend, complex en urgent. Uiteraard heb ik het rapport van de inspectie meteen gedeeld met het bestuurscollege en hen om een reactie gevraagd. Daarbij gaf ik aan dat het hier mogelijk sprake is van taakverwaarlozing door het openbaar lichaam. In een reactie op het rapport op 1 november gaf het bestuurscollege aan dat zij de conclusies uit het rapport delen. Ook gaf het college aan dat Selibon niet in staat is om dit op een duurzame en structurele manier op te lossen. Daarbij geeft het college aan dat Selibon de bedrijfsvoering niet op orde heeft gehad en dat het openbaar lichaam tekort is geschoten in de vergunningsverlening, toezicht en handhaving. Het bestuurscollege heeft een aantal concrete acties aangekondigd, maar geeft ook aan dat hiervoor grote investeringen nodig zijn. Kambiando di tema, nos tin e tema Lanta Riba, ta importante pa hóbennan tene konsiensia riba impakto di historia den komunidat. Direktor di Mangazina di Rei, Danilo Christian, a introdusí un kampaña edukativo i atraktivo pa yama atenshon di hóbennan. Nos a ripará ku tin opinion grandi ta papia over di tema aki, pero pa hóbennan, nos a komprondé ku hóben ta sinti na mes manera aki ku nos tin di haber ku tur esakinan. Anto ori pero toch bo ta mira e impakto ku esaki tin riba nos komunidat awor. Anto ku ta importante pa hóbennan tambe partisipá, paso bo ta mira tin ku tin hóbennan ta eksperensiá bullying na skol, por ehèmpel, pa motibu di nan koló òf di nan aparensia. Anto, p'esei nos a pensa ku ta importante pa enfoká tambe riba e grupo di hóben. Anto, nos a pensa ku pa bini ku un kampaña edukativo ku tin e nòmber Lanta Riba. Anto, ora nos a pensa kiko lo ta mas mihó pa tin hóbennan mes ku ta bini ku sierto inisiativanan pa yega serka otro hóbennan. Anto, ora nos a aserká e hóben Sandion Valentin pa yuda nos traha un pelíkula kòrtiku ku e mesun mensahe aki, pero di un forma ku ta atraktivo pa hóbennan. Anto, asina nos a kuminsá traha e pelíkula aki, pero tambe Nos ta bezig ku sierto tayernan spesial pa hóben i tambe huntu ku Fuhikubo nos ta bezig pa traha riba un buki kaminda ku lo konta mas tantu di e bida di Martis i Catalina Janga i tambe nos ke aserká skolnan pa traha riba un programa edukativo. Nos a lansa e idea, anto tambe nos a kompartí di e proyektonan ku nos a kuminsá hasi i nos a ripará ku e idea ku nos a bini kuné a resoná serka hopi hende, anto nos ta ke hasi nos esfuersonan pa e otro aña ku ta bini sigui traha riba e diferente proyektonan aki, anto ku nos ta buskando tambe diferente hóben pa join e inisiativa. Nan por tuma kontakto ku nos aki na Magazina di Rei pasobra nos lo bai organisá enkuentronan spesial pa hóben pa sigui kompartí e idea ku nos tin anto pa splika nan kon nan lo por wòrdu bira envolví. Ku su tema Lanta Riba, Mangasina di Rei ta trese dilanti su historia i kultura. Durante e selebrashon di doshen aña di e edifisio, diputado Nina den Heyer a hiba su mensahe pa inspirá nos komunidat. Magazina di Rei e tempu ei a fungi komo magazina i kaminda di tuma ransun. Awendia, Magazina di Rei ta e kaminda ku nos ta bini i saboriá dje historia i tuma di nos kultura. E ta algu ku mester keda i pa nos sigui duna na nos yunan tambe. E otro lès di Martes di Catalina Janga, pa lanta riba. No opstante ku stèmnan, hendenan den bo banda, famia, mayor, otro hende kritiká, lanta riba. Pasobra kiko ta e kos ku ta wanta nos abou? Miedu ku nos mes ta hinka den nos mes kabes, pero tambe ku nos ta hinka den otro. Den transcurso di e aña aki nos a papia hopi cu hoben pa nos maneho di hubentud y locual cu ta sali dilanti ta e falta cu nan ta sinti di calor y di por ta ken nan ke ta y e e insiguridad di kico tur nan lo por pasobra na cas, na scol, otro caminda nan nan ta blo tende bo no por, bo n'ta suficiente, riba media cu tiktok, bo n'ta suficiente. Tur e kosnan ka wòrdu pasá dilanti awor i riba e film. Nos muchanan ta tendiendo esei tur dia, kontinuamente. Kiko nos ta hasi pa para esei? Nos tur, kada un di nos, ta nos deber pa nos lanta ariba, pero tambe lanta nos yunan ariba. Ta nos tin ku hasié. Awenochi nos ta para ketu na e momentunan importante aki, pero mi ta spera ku nos bai ku e mensahe aki. Kòrda bon, no maske krítika ni maske tur e pensamentunan kosnan, bo tin un potensial, bo tin un pakiko. Anto tur hende ta purba di tene bo òf sirkunstansia ta tene bo, pero bo tin ku sali i lanta riba. Di parti di Salubridat Públiko tambe nos ta start E parti di resiliensia, pasobra nos ta hendenan resiliente, nos ta hendenan ku ni maske kiko pasa nos ta lanta riba. Dus e mensahe ei bai ke sei kas, lanta riba! I Timoteo Silberi di skal ta destaká su rekonosementu na empeño i dedikashon den kultura, ta krea un gran impakto. Tin hopi hende, sin sa, ta kontribuí i inspirá na un manera profundo den kultura. Netamente e chapi di lucha nos ta us'é pa duna reconocimento na boso. No solamente e reconocimento pa boso empeño personal, no solamente reconocimento pa boso lucha y entrega of boso dedicacion personal na cultura, pero con esaki ta afecta e comunidad rond di bo. Kisas sin sa bo ta sembrando simianan den bida di hóbennan. Sin sa bo ta sakando man i yuda un débil p'e lanta riba. Mi ke enkurashá kada un di boso pa sigui hasi e trabou aki, pasobra e fruta no ta muchu leu pa kosechá. Awenochi nos a mira hóbennan riba e tarima aki, hóbennan ku ta parti di un pelíkula ku su esensia ta muchu mas grandi ku koló, sonido, lus òf yega riba un tarima internashonal. E ta un yamada, e ta un gritu na kada un di nos pa e potensial ku tin den nos por lanta ariba i duna un man na kada un. ku ta débil den e komunidat aki pa para pa su mes, òf kada un ku meresé un simia mas di e kultura di Boneiru den su kurason. Un simia ku awor bin ta wòrdu sembrá na diferente manera, amor pa nos patria, rekonosementu pa nos monumentonan, E parti di e kultura intangibel ku mester pasa di generashon pa generashon ku ta wòrdu kargá dor di e patrimonio kultural intangibel ku ta un grupo di trabou rekonosé te asta pa unesco. Nos kultura no ta un kultura di isla so. Nos kultura tin un potensial den dje ku a mustra kaba ke por influensiá fu rònt mundu. Nos tin hendenan kapasitá riba e isla aki pa kompartí konosementu i duna training riba nivelnan internashonal kon pa atendé ku patrimonio kultural intangibel. Awe mi ke yama na bo. Kisas bo ta sinta bo bisa, Nunka ami no a risibí e chapi di lucha ei. No laga esei ta un deskurashamentu pa bo pa stòp di sirbi bo komunidat. Awenochi nos bai duna rekonosimentu na dos persona, pasobra esei simplemente ta e reglanan ku nos ta mará na dje, un persona den ámbito kultural i e otro den parti sindikal. Pero awenochi mi ke deklará i mi ke sigurá bo ku meimei di boso pará kinan mi ta mira muchu mas potensial ku Boneiru tin den. Ban sigui usa e magazin aki no pa rekordá pasado so, pa yen'é ku frutanan di konosementu, di amor pa nos kultura, pa e futuro generashon por bin tuma nan ranzun. E gobièrnu di Boneiru ta invitá tur hende pa bini huntu pa sostené Ruby Pochette, Miss Universe Bonaire 2024, miéntras e ta kompetí den e sertamen di Miss Universo aya na Mexico City. Laga nos join huntu djaweps 14 di novèmber pa nueb'or di anochi durante e show preliminar i djasabra 16 di novèmber pa mitar i ocho di anochi durante show final den Parke Wilhelmina. Tur dos evento lo wòrdu transmití bibu riba pantaya grandi, kreando un enkuentro perfekto pa famia, amigunan i sostenedónan. Esaki ta un momento pa selebrá Boneiru ku ánimo i orguyo uní ku Rubí Pochette komo ku e ta representá nos isla riba un tarima internashonal. Laga nos mustra nos amor i sosten dor di anim'é. E show preliminar ta djaweps awor 14 di novèmber pa nueb'or di anochi i e show final ta djasabra awor 16 di novèmber pa mitar di ocho di anochi na Parke Wilhelmina. Trese bo kolónan di Boneiru, trese bo entusiasmo i ban sòru pa Ruby sinti e forsa di su komunidat su tras. Nos ta topa den Parke Wilhelmina. Hello Universe, hello Mexico, soy Ruby Pouchet, Miss Universo Bonaire y estoy ya acá en este hermoso país y no puedo esperar para probar la gastronomía, explorar la cultura y por supuesto conocer a todas las chicas participando en el Miss Universo. No se lo pierdan este 16 de noviembre. I ku e informe aki nos ta ban pa un korte komersial, ora nos ta bek nos tin mas informe. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98,95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. Admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big party, broken hearted Mama, mama, e pipa di awa kantu di kaminda a rementá. Ata, nos mester yama web pa notifiká e servisio di interupshon ku tin un pipa kantu di awa kibrá. Dikon mester hasi esaki? Ta importante pa notifiká web su tim di interupshon ku ta alkansabel bintikuater shete ora tin un pipa di awa kibrá òf kualke otro interupshon. E bon ta ku e number di telefon ta fásil pa kòrda i e ta grátis, 92 diesinku. Ah, 92 diesinku. Dor di mèldu ku tin un pipa di awa kibrá, nos ta kontribuí na e suministro di awa riba nos isla. Let's do it together. Bon bini bek huntu ku nos i nos ta kontinuá ku nos informenan di Boneiru. Pa selebrá Dia Mundial di Diabetis lo tin un evento di prevenshon den Parke Tului ku vários aktividatnan manera aqua fitness, chair fitness, zumba i brassband. Koordinadó Zorgprogramma's Shandinella Alejo Cornelia ta amplia. Nos di Primary Care Caribbean kier a invitá tur hende djeskuater di novèmber, ku ta mañan ku Dios ke, na nos evenemento, nos evenemento di moveshon. Esaki tin te maken ku e Dia Mundial di Diabetes i nos a prepará un un programa hopi hopi variá pa tur hende tin algu. Nos ta papia di zumba, nos ta papia di chair fitness, ku ta e fitness sintá riba un stul, dus nos ta pidi tambe pa tur hende bin ku nan propio stul i nos tin e parti di aqua fitness. Dus pa tur hende tin tòg algu ku nos ta bisa ta bon pa nos ban pa hasi e moveshon en konekshon ku dia di diabetes, dieskuater di novèmber. No tin ku registrá for delantá, tur hende por pasa, e ta kuminsá sinkor, nos ta warda tur hende sinkor, tin awa, tin fruta i tambe nos tin un regalito chikitu pa tur hende ku ta partisipá. Bon, e ta eigenlijk e parti di moveshon ku ta hopi importante pa ku tur nos hendenan ku tin tòg e malesa di diabetes, pero lòs di esei souiso movementu ta bon, moveshon ta bon pa un i tur, pa nos salú mental, salú algemeen. Ta p'esei tòg nos ta pidi pa si no tabata hasi e movementu, tòg ta warda ègt un dia pa start kuné, dieskuater di novèmber ta e dia presis pa start ku esaki. Nos ta para ku sènt, nos komo praktijkondersteuner di Primary Care Caribbean lo para ku stènt, tambe nos tin nos dietista ku t'ei, anto tur hende ku ke informashon over di e malesa por haña esaki i tambe di mes si tin hende ku ta interesá pa prek e suku tambe tin posibilidat pa hasi esaki. Pa chèk e suku eigenlijk ta simpel, ta djis un un preki den e dede, anto bena dos tres sekonde ya nos tin e e resultado kaba. Anto a base di e resultado nos por duna tips ku eseinan, anto tambe nos por verwijs door ora tòg pa bishita e dòkter di kas si nos mira ku e ta poko haltu. Eigenlijk e símptomanan ta ku ta sinti ku tin ku uriná hopi, bai baño mas tantu ku ta normal, lep seku, garganta seku, hopi set, Tambe ku por ta e bista por bira trubel, e bista por bira wazer. Dus eseinan tòg ta símptomanan ku ta hopi importante pa tene kuenta kuné. No ta nesesariamente ta nifiká ku bo tin e malesa di diabetes, pero tòg ta pa keda tòg alèrt riba e símptomanan aki. I ya, si bo tin e malesa sí òf nò, semper ta bon pa tòg hasi e chekeo serka dòkter pa wak si tur kos ta oké. Lokual ku nos ta hasi, preferibel nos ta preke suku na yuna, promé ku kome i bebe, anto ora nos tin ègt e e e resultado fiho sin ku a a kome òf bebe algu ku por ta tin influensha riba e resultado di e suku. Mi ke invitá un i tur pa dia dieskuater di novèmber bin serka nos na Parke Tului, e ta kuminsá sinkor, tin aktividat, tin algu pa tur hende pa ku e moveshon i nos ta spera ku ya, Ku tur hende por por yega serka nos pa huntu nos hasi e mevoshon pa un bida salú. E suku haltu por afektá salú seriamente. Praktijkondersteuner huisarts Petrina Winkelaar ta konsehá pa bishitá dòkter na tempu pa evitá komplikashon i trata e situashon di un manera adekuá. Mi ta bai splika un tiki tokante di e suku ki ta diabétiko. Tin dos tipo di diabétiko, tipo un ku tipo dos. Un ta dependé di insulina, ke mende bo kupra no ta traha insulina mas, dus bo tin ku haña insulina, i e otro e ta traha si pero no sufisiente, esei ta tipo dos. Nos ta basa mas riba tipo dos, nos tin na Boneiru tin mas tantu hende ku tipo dos i Kiko ta suku of kiko ta un hende? Un hende ku su ta bo ta bo ta bebe, bo ta kome suku, pero bo kurpa no ta regul'é sufisiente i ta keda suku den bo sanger i e por duna bo sierto komplikashonnan i duna bo sierto otro malesanan. I ta p'esei nos ta purba pa tur diabetikonan, tur hendenan ku tin un suku of ku nan suku ta elevá mas ku normal pa bin dòkter pa bo trata esei i pa bo por evitá sierto komplikashonnan. E e komplikashonnan ku suku ta duna bo, por duna bo ta problema ku bo wowonan, problema ku bo nir, problema ku bo pianan, diferente órgano, problema ku bo kurason i ku bo adernan. Pasobra esei den bo adernan e suku ta ora bo konsumí hopi suku e ta keda I esei por daña bo adernan i ya, den bo kurpa ta konsistí di diferente kaminda ku tin hopi ader i si eseinan wòrdu dañá bo por tin problema. I pa evitá e komplikashonnan e bo tin ku trata e suku. Kon bo ta trat'é? Tin dos manera, ta biba saludabel i remedi. Tin ora ku biba saludabel ta sufisiente pero Tuma bo remedinan of haña remedi tambe tin ku yuda pa bo por ta mas saludabel, pa bo suku ta pa bo suku ta regulá. Manera mi por bisa ta e síntomanan ku tin ora ku ta mas ku ta bini mas tantu dilanti ora ku bo tin suku ta boka seku, bo ta haña hopi set, Pishi hopi, bo wowonan bo tin ora bo ta lanta bo ta mira un tiki wazig. Tin otro hende tin diferente otro sintomanan ku nan no ta relate relatá direktamente ku e suku, pero nan ta ta ora bo bai dòkter bo por kontrolá pa wak hey mi suku ta altu si òf no. Pero si bo tin un di e sintomanan ku bo ta pensa hey mi boka ta seku tur ora, mi ta bebe hopi awa, mi wowonan ta manera mira un tiki straño. Bai dòkter di kas, wak si kisas bo tin suku òf bo suku ta un tiki mas elevá ku normal, paso eseinan por ta síntomanan pa bo tambe. I di otro informe nos tin ku Kareda di Sùit lo tene un kaminata di ocho kilometer ku ta kuminsá na Jossy Boekhout Ballpark i ta finalisá na Ocean Oasis. Shanine Frans di Pia pa Pia ta rekordá ku partisipashon ta grátis pero registrashon ta nesesario. Nos di Pia Pia tur aña ta enkargá ku e parti kaminata. Nos ta yuda Indebon pa organisá esaki. P'esei awe nos lo ke invitá atrobe e pueblo kompleto, tur hende grandi i chikitu, pa bin partisipá na e kaminata. E kaminata lo ta djadumingu awor dia dieshete di novèmber. E ta pa tur edat, e ta kompletamente liber. E kaminata ta sali na. Jossy Boekhout Ballpark. E ta un caminata di ocho kilometer. E ta di Jossy Ballpark pa Ocean Oasis y e ruta lo bay ta sali di Jossy Ballpark bay direccion di Van den Tweel. Ora bo yega rotonde di Van den Tweel bo ta drenta Caya Industria. Na Caya di Industria bo ta drenta Caya Industria pariba. Ku ta e kaya di Pieter Supermarket ku Logistic. Despues bo ta subi kaya Maximiliana Rosario. Einan bo ta kita na bo man drechi kana te na e hotel Corelium, Coralium, antes Marriott. Despues djei bo ta sigui bai ku e kaminda te na Ocean Oasis. Ki mas mi por konta? Anto pa ku e kaminata riba djaweps i djabièrnè próksimo, ku ta dia dieskuater i diesinku, tin oportunidat pa inskripshon. Nos ta wara tur hende ku ke partisipá pa pasa inskribí. Einan bo por risibí bo T-shirt i bo number. I lo tin hopi premio na kaminda pa tur e partisipantenan. Nan por. Pasa inskribí na kantor di Indebon. Esei ta di sinku or i mei pa ocho or. Nan por pasa einan pa hasi inskripshon i pick up nan T-shirt i nan number. Esei ta kompletamente gratis i riba djaweps i djabièrnè. Na final lo tin bus for di Ocean Oasis pa trese tur hende bèk pa kue nan outo na Jossy Boekhout Ballpark. Mi ke invitá tur tur hende ku ta interesá, ku ke kana, sea ta pa train, pa sosialisá, pa topa otro hende, no ta importá e edat, tur por partisipá. Nos tin T-shirt, bo por bin dia djaweps ku djabièrnè pa bo registrá i partisipá djadumingu. Nos ta warda bo, no keda sin bin. Anto tur hende ku bin tuma T-shirt tin ku bin kana sí. Entonces nos ke pa mas tantu hende posibel partisipá na nos kaminata. Pasobra ta mas ku bon bini. Norison Mister Cooks Konket di Komkabon ta pidi partisipantenan di Kareda di Sùit pa yega trempan pa asina por hasi un warm-up i partisipá den e evento di forma saludabel i agradabel. Meneer Cooks ta amplia tokante e parti di kareda di pia i bike. E kareda di pia manera kustumbrá aña pasá i aña anterior, Komkabon tambe ta duna e aña aki ku e Kareda di Sùit. Nos ta ranka sali na José Boekhoudt Ballpark dia diesshete di novèmber pa mitad di shete di mainta. Por fabor mi ta pidi na tur koredornan kariosamente pa mas tardá seis ora di mainta pa nan tei. Esaki relashoná ku tin ora nos ke keinta un tiki warm up pa evitá ku pianan por koe kalambra. Pues bini trempan ya bo ta hasi bo stretchnan trankilo. Pa mitar di shete nèt e kareda lo sali. Nos ta sali di Kaya Industria. Nos ta yega na e rotonde riba di Kaya di Kiboko Zuid einanan. Nos ta lora bai Kaya Industria e ora ei. Na Hot Wheels nos ta lora bai Kaya Industria pariba. Na final di e Kaya Industria pariba nos ta subi Kaya Maximiliano Rosario. I na final di esei nos ta bai direkshon di Zuid bai terminá na Ocean Oasis. Mesun kaso ku ta pa e kanadónan di pia pia, ku Gabon tambe su partisipantenan lo tin un bus na final na moda ku nan por bai bèk pa rekohé nan vehíkulonan. Keda rekordá bo tambe ku na final bo ta bai haña algu di konsumo, esei ta enserá algu di kome, algu di bebe, ta bai tin muzik, ta bai tin Un par di sorpresanan mas ku mi ta kere un otro un kolega lo bin amplia riba e parti ei mas tantu. E koredónan di baiskel, mi ta haken even pa kolega Tom, e koredónan di baiskel tambe ta start na José Boekhout Ballpark. Únikamente nan no ta bai direkshon pabou, nan ta bai pariba, dus nan ta sali Nikiboko Zuid bai direkshon di Sorobon, sèg mar. Ora ku nan yega na e kruising kaminda ku nan ta bai links, Nos nan no ta bai rèks direkshon Bèlèm, nan ta bai links e ora ei. En bes di nan drenta na Sorobon, nan ta sigui ku e kaminda bai pasa rònt di henter e parti di sùit. Esei ta enserá ku nan ta bai pasa banda di Willemstoren, e kasnan di katibu, nan ta yega na Ocean Oasis, esei ta e esnan ku ta kore un ròntchi, esnan ku ta kore amateur, pa e prounan ku ta sinti ku nan por bai un rònde mas, nan ta bai henter e ruta e ora ei di reverse. Es e ruta ku e kanadónan. Ku e koredónan a kore i kana ei, dus nan ta kue e ora ei EEG Boulevard, Kaya Internashonal, Kaya Maximiliano Rosario, Kaya Industria pariba, Kaya Industria, Kaya Nikiboko Zuid, bolbe subi kaminda di Sorobon e ora ei. E ta un rekorido basta largu pasobra mi ta kere na Boneiru tambe bo tin e hendenan ku ègt ta hasi e kos ei pa un hòbi ku nan tin e hopi serio. So mi ta mirando hendenan ku ta invertí hopi den nan baiskelnan tambe naturalmente, enton nan tambe ke Bai un extra mile y no e 28 kilometer so. Fechanan di inscripcion ta djeskuater y djesinku di november di mitar di seis pa ocho or djanochi. E lugar di inscripcion ta na oficina di Indebon na Kaya Amsterdam bini uno bini tur. Inscripcion no ta costa bo nada y bo ta haña un bunita t-shirt. Pues nos ta warda bo. Y nos ta haci pase pa nos informenan den region. For di Kòrsou nos tin ku parlamentario pa partido kem, Michelangelo Lou Martinez a firma un karta di retiro komo miembro di parlamento. Esaki tabata posibel despues ku djamars 12 di novèmber a saka Martinez for di beperking, esta limitashon. Direktiva di partido kem a reuní djamars anochi mes riba e desishon di Martinez pa entregá su retiro. E proseso ku lo sigui ta enserá ku ta entregá e karta di retiro na presidente di parlamento ku na su turno lo informá Konseho Supremo Elektoral. I kambiando di tema nos tin ku Komishon Sentral di Parlamento a deliberá ku Minister di Finansa i Gerensia di Betesda enkuanto responsabilidatnan pa e fondonan ku Minister a pone disponibel pa Betesda. Minister di Finansas durante su disertashon a duna di konosé ku hopi fundashon a aserká su persona pa inform'é riba nan situashon finansiero i riba e falta di material i ekiponan. Señora Presidente, Promé ku tur kos pèrmití mi splika e motibu ku a duna diferente fundashon èkstra fondo finansiero pa asina nan por a kobre e diferente retonan ku e fundashonnan tabata enfrentá. T'asina ku ora ku mi a bira minister di GMN, hopi fundashon a aserká mi persona pa informá mi riba nan situashon finansiero i riba e falta di material i ekiponan. Tambe e echo ku mester hasi mantenshon na diferente edifisio pa motibu ku pa años e fundashonnan aki no tabatin moda pa hasi esakinan. Esaki tabata trese kuné ku diferente fundashon no por a brinda e servisio nesesario manera mester ta na su klientenan. Danki na nos maneho finansiero sólido nos por a duna diferente fundashon un èkstra supsidio kual por a wòrdu usá te ku fin di 2023. E èkstra supsidio aki por a wòrdu destiná pa trayektonan spesífiko. E siguiente fundashonnan ku ta kai bou di GMN a haña un èkstra supsidio. Bethesda a haña un supsidio di dos mion pa mantenshon, bùs i material. P'esei Skuchami a haña un mion pa aktividat di prevenshon, mental health gym, kuater outo, kursonan, mantenshon i tambe material. Fundashon Sonrisa a haña 90 mil pa kumpra un bùs nobo. Brasami a haña 361 mil pa beveiliging, IT-servers, upgrade i tambe pa upgrade di nan software. Kraamkliniek a haña 1.2 mion pa traha un edifisio nobo. SGR Groep a haña un mion pa kompra di material, rolstoel pa kliente plus pa yunan di e grupo di preshon Arise. Hogenholz a haña 449 mil pa kompra di un bùs spesial pa transportá nan kliente, kamanan spesial i tambe pa renobashon di edifisio. Mas aleu durante minister su disertashon, minister ta splika ku e sumanan menshoná ta sin konta tur e miones ku a hinka i ta hinkando den CMC i Selikor pa asina por sigurá kuido médiko i operashon di Selikor. FMA a haña 150 mil pa kumpra un bùs pa kuido ambulante. Soltuna a haña 300 mil pa kompra di un traktor i tambe pa opleiding pa hendenan por bira kunukero. Advent Ziekenhuis a haña 9 mion pa kumpra un CT-scan, aparato pa mamografia i tambe otro aparatonan médiko i tambe pa kubri gastunan operashonal di Advent Kliniek. Famia Plania a haña 170 mil pa kumpra dos outo pa renobashon di edifisio i tambe pa kumpra aparatonan di ICT. Parke Top Tropikal, nos dierentuin, a haña 1 mion florin pa por drecha e parke aki pa terapia i uso general dor pueblo di Kòrsou. Fundashon Virgen di Rosario a haña 970 mil pa kumpra material pa kursonan, mantenshon di edifisio i tambe pa kumpra dos bùs spesial pa transportá klientenan den rolstoel. Fundashon Kuido pa Ambulans a haña 1.4 mion pa kumpra tres ambulans. Capriles Kliniek a haña 3.9 mion pa sera un schikking pa evitá ku nan ta bai korte kontra gobièrnu pasobra e sèn ku nan a haña último añanan no tabata kubri nan gastunan. Dus nan a haña 3.9 miyon pa evitá di bai korte i tambe pa usa e sèn aki pa mantenshon di nan edifisio, paga proveedornan i tambe e trahadónan di Capilles Kliniek despues di hopi aña por fin a haña un indexering. Señora Presidente, asina ami komo minister ta stroi ku sèn. E sèn ku pueblo di Kòrsou ta paga na belasting ta bai bèk na komunidat. E ta bai na e fundashonnan ku ta duna kuido na nos grandinan, nos hendenan inválido. Esei ta bon gobernashon. Anto e sumanan menshoná ta sin konta tur e miyones ku a hinka i ta hinkando den CMC i Selikor, pa asina por sigurá kuido médiko i operashon di Selikor. Ku ayudo di trayektonan speshal, por ehèmpel proyektonan di limpiesa. Tur esten ku sierto hende ta bisa ku mi ta stroi ku sèn, pueblo ta gosa ketu bai i Kòrsou ta bai dilanti. I ta momento pa nos bai pa un korte komersial, ora nos ta bèk nos tin mas informe. Temporada di fiesta ta na caminda y ta importante pa bo ricibi tur regalo pa bo ser kerinan na tempo cu E-Zone. Haciendo uso di sea nos servicio di E-Zone for di Miami, Canada of Amsterdam, bo por garantisa esaki ora bo shop online y bo pakete ta na caminda. Simplemente habri bo account y upload bo invoice adelanta den EasyLive. Un invoice kompleto mester tin nòmber, adrès i informashon di kontakto di e seller. E mester bisa invoice i tin un invoice number, fecha, nòmber, adrès i informashon di e kontakto di e kumpradó. Spesifiká kada produkto den e pakete, spesifikashon di gastunan adishonal, preis total i prueba ku esaki a keda pagá. Hasi bo kompra pa dianan di fiesta na tempu ku Ezo. Pa mas informashon, yama nos na shete djeshete, 6161 òf bishitá www.getizo.com. Eh eh, ta mi ku e do promé ku hende nan ki lanta. Richandre, ta kos ku bo a traha pa mi koleganan? Serio bo ta? Bo traha e koki pa bo koleganan so? Bo no sinti oló anto? Holó i kiko? Holó i dizèmber no dushi. Drecha bo dianan di fiesta ku chèns di gana 20 mil, 40 mil òf 200 mil florin. Sorteo ta tuma lugá 5 di dezèmber 2024. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Bon bini bek huntu ku nos i nos ta kontinuá ku nos notisianan. En konekshon ku Siman di Buki na Boneiru nos a kombersá ku Tito Ansano pa e por konta nos kon a bai na Boneiru. Mirando ku su persona a skibi un buki pa Boneiru ku e título Kabesura Ami No. Kabesura Ami No a wòrdu inspirá spesialmente ora mi a haña e invitashon pa partisipá na Siman di Buki pa Mucha Boneiru. Anto mi di, No, mi no por bin man bashí, mi tin ku skibi algu spesial pa e muchanan di Boneiru, un kuenta pa mucha ku ta tuma lugá na Boneiru. Anto esei a inspirá mi pa skibi Kabesura Ami No. Anto e ta bai tokante un flamingo, su nòmber ta Rosita. Anto Rosita ta masha kabesura. Anto un dia, òf Flamingo ta kome kabaron. Anto un dia el a disidí ku, Ey, m'a kansa, mi no ke kome mas kabaron. Anto ta bai buska algu pa e kome serka tur bestia akinan na Boneiru. Anto ora e bai kome, purba algu serka e bestianan aki, kos prèt ta pasa Rosita su aparensia. Kiko ta pasa? Bo tin ku lesa e buki pa bo sa. E ta pa muchanan di Aruba, Boneiru i Kòrsou. E buki ta skibí na dos idioma, pues e ta skibí na Papiamentu i tambe Ingles. E ta spesialmente pa e muchanan di Boneiru, pero e ta pa tur tres isla su muchanan. Kurason ta yen i kontentu pasobra e muchanan a risibí nos asina bon ku blas, kantamentu, tokamentu. Anto mi tin ku bisa ku e kuenta aki sigur a kai den bon tera. Ora nos ta dunando presentashon e muchanan ta biba ku Rosita, anto biba ku tur loke mi a bin presentá den klas, pues mi ta hopi satisfecho di kon e presentashonnan den klas ta kanando. Esaki ta mi di sinku kuenta publiká, mi promé buki, pero sí no de laster buki publiká. Mi ta ya trahando kaba riba mi otro produkshonnan, pues keda pendiente pasobra pronto tin mas buki di Tito Ansano. Ami ta kere ku tur hende por skibi. Mi ta kere ku tur hende por skibi basta bo ke i bo tin e gana, anto bo ta sinti ku bo tin e kreatividat, kuminsá skibi ku e un papel, un pèn, kuminsá skibi, warda nan, anto ora bo ta kla bo mes ta yega na e manera i forma, manera ami a hasi, pa por publiká un buki. Pero si bo tin e gana i deseo, skibi esaki, ta hopi fásil. E buki aki ta optenibel pronto na Bruna, Bruna Boneiru. E ta bai ta optenibel tambe via mi mes, si bo por tuma kontakto ku mi via Facebook òf Instagram, anto nos por wak kon e buki aki ta hasi yega serka bo. Edukador i outor Mercey Doran no ta un kara deskonosí na Boneiru. Mirando ku esaki ta di dos biaha ku Mercey Doran ta partisipá na e siman di buki na Boneiru. Mercey Doran tambe a skibi un buki pa Boneiru di kual su título ta Eusebio ke bai keiru Boneiru. E buki aki yama Eusebio ke bai keiru Boneiru. E ta un buki tambe speshalmente dediká na muchanan di Boneiru i e ta, na mi bista, e ta e ta hunga entre dos pais, dos isla. Pasobra Eusebio ta biba na Kòrsou, e ta un amigu di tur nos muchanan di Kòrsou i anto su deseo, su soño ta ta pa el a bin keiru Boneiru pa asina por bira amigu di e muchanan di Boneiru tambe. Komo nos haña invitashon pa bin partisipá na e siman di buki di Boneiru e aña akí, anto manera semper mi ta bin ku mi mamba shi. Bia pasá tambe mi a traha un buki i en ku Ali den kunuku di Tachi Momon na Rincon. E bia akí nos a bin ku Eusebio. Anto dushi ta ku nos a bin ku Eusebio personal tambe. E buki akí ta trata e tópiko dje aña akí, Dushi Kabesura, ku mi tin ku bisa ku ta un tópiko pa ami komo outor No tan fácil. Pasobra ami ta pensa cabesura ta keda un hende, bo sa, cu no ta tende of ta sigui su wil, pero e manera cu nos mester a converti henter e tema aki esey den dushi cabesura tin su lado positivo cu ta bisa e mucha, e mensahe ta pa Sali pa loke bo ke logra den bida. Anto esei e les ei Eusebio ta bai duna e muchanan den e kuenta aki. Eusebio ta un kachó ku nos a lansa na Kòrsou na aña binti 22 den siman di muzik pa mucha ku mi ta kere Boneiru tambe sa di dje. Anto Eusebio ta un nòmber mi a skohe konsientemente ku ta nifiká rèspèt. Anto esei tambe Eusebio ta straal, nos a kana skolnan dos dia kaba, nos tin ku bisa ku Eusebio a hasi un furor, muchanan ta hopi kontentu, anto ta esei ta e e na mi bisa e meta di ami komo outor ku kada bias ku mi trese algu dilanti e mester tin na prome luga su les positivo, pero tambe pa hinka e muchanan den un mundu maravioso, un mundu di fantasia, anto pa nan por sigui Gusta e parti di buki, skucha kuenta i literatura ku ta asina importante pa un hende. I mas aleu Mercey Doran ta duna di konosé ku Kòrsou, Aruba i Boneiru a traha masha dushi mes ku otro pa loke ta trata e siman di buki. Mas bo lesa, mas bo sa. mas sabí bo ta. Na tur tres isla. E outor ku a bai promé ku mi, Tito Ansano, ta koordinadó tambe na Kòrsou den e Siman di Buki di Mucha di Kòrsou. Nos a bisa e aña aki, manera ami a bisa tambe den nos evaluashon, mi a sinti un energia hopi positivo na Kòrsou. Ora mi a yega Aruba ta tin euforia tambe. Dus, Algu, ta tin algu mágiko, apesar ku e tema ta un tiki mas kontroversial i difísil pa trese dilanti, henter e preparashon di ámbos isla tabata tremendo. Anto mi ke papia mes di Boneiru. Ta tin un apertura dja dumingu ei na rayonan di solo, masha leuk mes. Anto e kos ke ta mustra bo tambe ku no nesesariamente bo mester di hopi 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 sèn, pero importansia Ta pa bo laga e mucha bira konsiente ku ta hasiendo algu bunita pa nan rondó di henter e lesamentu. Anto un bia mas, Aruba, Kòrsou promé a kuminsá ku su siman, Aruba despues i Boneiru awor ki ta finalisando e e periodo di siman di ban lesa. Mi por bisa ku e tres islanan aki a traha masha dushi mes ku otro. Ami manera mi a bisa ta un outor ku a partisipá den tantu di Kòrsou, Aruba komo Boneiru i mi tin ku bisa ta algu fantástiko i mi ta spera tambe ku e union aki ta sigui asina i ku añ pa añ nos por krese mas den e siman di lesa. Kuminsá trempan. Mei mi ta ta aki, yüni, Ku un buki di un sílaba. Kuminsá fe trempan ku e muchanan. E buki ei ta optenibel den Bruna, bo por pasa trankil buska di bo. E buki aki ta duna e mucha un smak pa kuminsá tene un buki den su man, wak plachi, kuminsá saka su promé palabranan. Anto asina ei e mucha ta keda lanta ku smak segun e ta krese den buki. Mayornan konta hopi kuenta pa e muchanan. Ami tin riba mi YouTube channel Mercey Doran Un seri di kuenta, kasi kuarenta kuenta kaba sintá den pijama. Si bo mes no tin e fantasia òf bo ta bisa, ai no, mi por konta un kuenta bon ku bo ta haña, anto bo ta pa konta kuenta, subi YouTube, laga e mucha sigui kuenta den su propio idioma promé, fe chikitu den su idioma materno ta importante pa despues e por habri su mes pa sigui kuentanan i siña lesa den otro idioma. Hopi importante kuenta Papia hopi ku bo yu, kanta ku bo yu, tambe ta literatura, i pone buki den kas. Lesa, lesa i sigui lesa. Tur ora ami ta bisa, mas bo lesa, esei ta un slogan ku tur tres isla ta usa, mas bo sa i mas bo sa, sabí bo ta. Te awe ami ta lesa, te awe mi ta siña. Ke men nunka no stòp di lesa. I djasabra awor na Bruna mayornan por pasa ku nan yunan i tin un sekshon speshal ku algun outor. I di e forma aki nos ta hasi pase pa nos informenan for di Aruba. Durante konferensha di prensa Oduber a trese dilanti kontrakt di Eagle LNG, Serlimar i RZWI, esta e kompania AWSS. Partido PPA ta bai pone responsabel e minister enkargá p'e tres kontraktnan aki. Tambe ta responsabilisá e Raad van Toezicht di kada un, esta web, Utilities, AWSS i Serlimar p'e kontraktnan firmá sin ku Parlamento di Aruba a aprobá e rapòrtnan. Awe nos kier sali den e rueda di prensa aki bisando na un forma hopi kategóriko i mandando un mensahe hopi kla Na diferente instancia y sigur na minister responsabel den e caso aki pa loke ta trata e contract cu a wordo firma 30 di november 2021 pa loke ta trata den e caso aki e contract di Eagle LNG. Mi ke bisa bon cla cu nos di parti PPA ta pone Esnan ku a firma e kontraktnan aki personalmente responsabel pa kontenido di e kontraktnan aki. Nos ta pone e Raad van Toezichtnan di kada un dje kontraktnan aki ku ta bezig ta wòrdu firmá responsabel, personalmente responsabel pa loke ta e kontenido di e rapòrtnan aki. Nos no ta bisa ku nan ta bon òf nan ta malu, pero no por ta asina ku den E sistema ku e kontraktnan aki ta wòrdu firmá i ta wòrdu aseptá kaminda ku nan ta sekreto, pa nos di PPA no ta un sekreto, nos tin e kontrakt den nos man. Mesun mensahe mi ta manda pa loke ta trata AWSS, pa loke ta trata e sistema di riol akinan na Aruba i e sistema di nos RWZI. Mensahe ta kla i raspá na e minister konserní den e kaso aki, señor Ursell Arends, i tambe na e Raad van Toezicht di Utilities ku nos ta pone kada un di nan personalmente responsabel pa akuerdonan, kompromisonan òf kòntraktnan ku ta wòrdu hasí i mesun kos ta bai pa loke ta trata Serlimar, pa loke ta trata kontratonan mionario ku nos a komprondé ku a wòrdu forsá ta wòrdu firmá, ta wòrdu negoshá den e periodo aki ku tur hende sa ku un gobièrnu a bai kas i ku tin un elekshon den un par di siman. Kada un dje kontraktnan aki i kualkier otro kontrakt ku ta bezig ta wòrdu firmá, pasó entre e tres kontraktnan aki so nos ta papiando di un suma ku ta surpasá miyones di e pueblo di Aruba ku ta mara e pais aki na añas di kontrato si en bèrdat esakinan ta bezig ta wòrdu firmá manera ku nos a bin ta komprondé i p'esei tambe nos a bisa ku nos ta pone kada un hende responsabel. Segun e lider polítiko Otmar Oduber ta duna di konosé ku e kontraktnan aki no a haña e aprobashon di Parlamento di Aruba. Esaki ta debí ku Aruba tin un parlamento ku ta simplemente aseptá ku gobièrnu ta bisa pa konfia den nan i na final di dia e tin konsekuensia a largo plaso p'e pais. Ta imposibel ku un gobièrnu por kere, kua gobièrnu ke ta òf instansia òf NV ku ta konsiderá ku nan no mester e akuerdo di e minister òf di gobièrnu òf di parlamento pa firma e tipo di kompromisonan aki sin un dia e kontraktnan aki a yega parlamento di Aruba, no ta notifiká parlamento di Aruba i sin mas ta komprometé pais Aruba pa añanan largu riba miyones i miyones i miyones ku tin ku wòrdu pagá. Ta imposibel pa kere i mi tabata minister di infrastruktura na momento ku nos tabata tin e problematika i ta atendiendo ku e problema di RWZT akinan na Aruba. DOE a presenta na mi e tempo ei un contract of un peticion pa un inversion di 87 miyon florin pa por a drecha, renoba y cambia henter e sistema di RWZT akinan na Aruba y cu awe Parlamento ta worde notifica cu ta bezig pa bay cera un contract cu ta tres biaha mas caro, 240 miyon florin Ku nan a bisa Parlamento sin ku un dia Parlamento a wak un propuesta, sin ku un dia Parlamento a wak un kontrakt, sin ku un dia e pueblo di Aruba a wòrdu informá dikon di dia pa anochi un un propuesta ku tabata rònt di ochenta miyon florin a bira 240 miyon florin pa kual asta a bai kobra turistanan ku nos ta totalmente kontra i nos a bisa ku nos ta kambi'é tambe una bes ku nos drenta den gobièrnu 20 dòler pa kabes pa bai kubri un kontrakt ku niun hende a wak. Niun hende na Aruba. 21 miembro di parlamento, i mi ta reta e 21 miembronan di parlamento aki, di e sinku partidonan ku ta representá den parlamento, pa trese esaki dilanti si mi ta bisando un kos ku no ta korekto. Den e kaso di e kontrakt di Eagle LNG, mesun kos. Ta inakseptabel Ku un parlamento di 21 miembro, sinku partido ta akseptá ku tipo di kontraktnan ta wòrdu firmá, no pasobra nan ta bon òf nan ta malu, pero ku tin un konsekuensia di hopi aña, 20 aña largu, miyones i miyones ku ta surpasá sierto momento asta mas di mil miyon florin ta wòrdu pasá i parlamento no ta mira un kopia, parlamento no ta studia, no ta puntra i no ta bisa nada riba djele. Resientemente Minister Maduro y algun departamento a bay Parlamento pa duna un update di e situacion financiero di Aruba. Parlamentario Tromp Lee ta lamenta cu mayoria parlamentario di oposicion no tabata presente na e reunion aki mirando e importancia di esaki. Mi tin cu bisa, e reunion a bay hopi bon, Minister a bin debidamente prepará. El a bin acompañá pa representante di Directie Financiën, di Directie Belastingdienst y tambe di CAD. Un reunion caminda nan a enfoca kico ta e situacion financiero di nos pais n'e momentonan aki. Sigur loke a gara hopi mi atencion ta e presentacion di Departamento di Impuesto. Dicon? Pasobra cu ta hopi inversion Hopi proyekto a keda realisá pa loke ta trata e departamento aki. No solamente e ta e departamento ku ta suministrá e entrada di nos pais, unda tur kos ta drenta, BBO, BAZV, BAVP, pero tambe. E servisio na pueblo. Awe mi ke papia di esaki. Nos por a tuma nota di sifranan, so awor nan ta bon dokumentá, nan tin hopi data, nan ta kolektá esaki i ta perkurá pa e data aki ta e fuente di mehorashon i sigui mehorá e servisio ku nan ta duna na pueblo. Un kos ku mi ta haya tremendamente bon ta ku no tin un retraso mas. Awe en tempu si bo entregá bo aangifte di di inkomstenbelasting, Bo lo haya un kontesta i dentro di tres siman asina ya kaba. Si bo tin ku haya restitushon, esaki ta riba bo kuenta. Algu ku tempu naya tabata bo no lo a imaginá bo mes. Ta bo ta wara dos, tres aña promé ku bo haya un kontesta i restitutsi por ta un par di luna despues di esaki. Awor esei ta pa pasado. Awor komo Ciudadano nos ta entreg'é i den un término hopi kòrtiku e ta keda atendí i asta bo plaka ta keda poní riba bo kuenta dado kaso ku bo mester haya plaka bèk di Departamento di Impuesto. Otro kosnan ku mi ta haya tremendamente bon ta e parti ku nan a perkurá dor di strès riba efektividat i efisiensia ku e parti di compliance tambe ta bayendo tremendamente bon. Esei ta un trabou di aplaudí. Mi tin ku bisa tambe, banda di tur e kosnan bon, nan tambe ta indiká ku tin hopi proyekto ainda na kaminda. Un di nan ta pa duna atenshon awor na e parti di bezwaar. Ora ku nos tur sa, bo ta haya un aanslag komo siudadano, bo tin e derecho pa apelá esaki si bo no ta di akuerdo kuné. Tin hopi bezwaar aden di hopi aña i esei ta bai ta e un punto di enfoke awor di Departamento di Impuesto pa den e añanan dilanti atende ku esakinan tambe debidamente. I mi ta kere esei ta na su lugá. Nos tur sa, nos tin skarsedat di profeshonalnan riba tur tereno i sigur Departamento di Impuesto no ta otro. Minister demisionario di Husticia y Asuntonan Social Rocco Chong tabata den Parlamento di Aruba pa trata e tema di cuido di salud mental. Parlamentario Raymond a duna di conoce cu for di djesun di november 2022 su persona a entrega un mocion pa bin cu plan di prevencion pa suicidio. Esaki ta debi n'e desaroyo alarmante cu por mira den comunidad. En bèrdat, desde djesun di novèmber 2022 mi a entregá un moshon pa bin ku un plan di prevenshon pa ku suisidio, pasobra di e desaroyo alarmante ku nos ta wak den komunidat. For di e momento ei ta tin diferente momento mi a manda karta pa pidi un follow up pa e minister bin sala tambe pa presentá e plan di prevenshon di suisidio. Esaki tambe tabata e idea tras di e moshon, pa e presentá esaki na sala di parlamento. Na diferente momento mi ta ta haña, ya, informashon ku ta bezig kuné, bezig den maneho, a introdusí diferente kosnan. Último mi a manda un karta 24 di yüli, lokual mi no a haña kontesta riba dje. I esei tambe ta e motibu pakiko mi a manda pidi un versuk pa e bini e reunion bin splika kiko ta e plan òf kiko ta e update ke tin riba esaki. Minister a splika diferente kos, el a bin ku diferente departamento. Ya, tin kosnan ta wòrdu hasí, inderdat, pero un parti hopi importante di e suicide preventie plan ta e bellijn. Esaki ta un momento ku un persona ku ta suisidal por yama i haña kontakto di bia ku hende por gui'ele durante e komportashon aki. Minister a indiká ku esaki ta un, ya, algu hopi komplèks, anto algu ku nan no por yega na dje masha fásil mes. Pero mi ke wak prioridat, e urgensia ta lokual mi ke wak. Esei ta e motibu tambe pakiko mi a keda follow up riba e moshon ku mi a entregá na 2022. I e kontestashon bia mas di minister i ekspertonan awe pasobra e no a bin su so, el a bin ku un panel di diferente hendenan tòg pa purba di konvensé ora ku su maneho ta esun adekuado. Mi no sa si el a bin pa konvensé, lokual mi por a wak si ku tur dienstnan tabata tin, ya, nan tabata kier a tuma palabra anto splika kiko tur nan a bin ta hasi. Lokual mi ta haña remarkabel si, si ta bin pa kontestá e moshon ku ta pidi pa presentá e plan den sala, mi ta kere minister tambe por a hasi esaki. Na final di dia ainda mi ke wak preto riba blanko, un plan konkreto, kiko ta e ophetivo, kon bo ta bin hinke den otro, anto kiko ta e mekanismonan ku bo ta pensa ta hiba na redukshon di e komportashon. Minister a presentá algun sifra unda e ta pensa ku esaki ta a base di e maneho ku el a bin ta hiba ku p'esei E sifranan di suisidio ta redusí, pero manera nos por a wak den e investigashon di steps ku a wòrdu hasí, tin hopi hende ku no ta buska ayudo, ku no ta yega na porta di respaldo òf porta di Stichting Hunto, ku ta kana rònt ku e tipo di pensamentonan aki. I nos ta hasi pase pa nos informenan internashonal. Merka a prohibí buelonan sivil for di e pais pa Haiti i esaki pa un periodo di 30 dia, algun ora despues ku tres avion komersial a risibí tirunan na Port-au-Prince. E insidentenan ta asentuá e káos ku ta reina den e pais karibense devastá pa violensia di gèngnan i ketu bai den un insertindumbre polítiko ku nombramentu di su di dos promé minister den sinku luna di tempu. E reguladó aéreo norteamerikano a tuma e desishon ei despues ku un avion di Spirit Airlines a risibí tirunan ora ku e tabata baha na aeropuerto internashonal dje kapital haitiano. Un miembro di tripulashon a sufri heridanan menor despues dje tiroteo ku a laga vários impakto di bala den kabina di e avion. Otro dos avion ku tabata bandoná Port-au-Prince djaluna tambe a keda alkansá pa balanan, segun e kompanianan afektá, JetBlue i American Airlines. Tur dos kompania a komprobá e dañonan ku un revishon ora ku nan a baha na Merka. E Konseho Presidensial di Transishon Haitiano a kondená e disparonan komo tambe e atakenan kontra dje poblashon sivil den último 48 oranan. E krímen odioso aki ku ta menasá soberania i seguridat di Haiti ta un intento pa aisla nos pais for dje senario internashonal. Segun e organisashon a lamentá den un komunikado den kua ta anunsiá ku a pone forsanan militar i polis na aeropuerto prinsipal di e pais. Kerido televidente i oyentenan di e forma aki nos yega na final di otro E-News di Energia TV. Nos ke gradisí bo inmensamente pa bo atenshon rekordando bo ku mañan anochi e anochi preliminar bo por sigui nos via Telbo kanal 73 i tambe Telbo kanal 2 pa For di Mexico City nos apoya Ruby Pochet cu ta representa Boneiru na Miss Universo 2024. Y tambe djasabra anochi e anochi final tambe for di Mexico City nos ta y cubo via Telbo Canal 73 y tambe Canal 2. Di nos parti te mañan cu Dios ke den otro E-News di Energia.